Seh hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat siseh. Atu hi ka ruah ning te Satan a rianṭuannak ka ti la maw Bawipa nih a tam deuh a hmurka chip deuh sa ka ti la maw ka thei lo. Ka fa le kha tu zing hi an bus ka a delay caah khan atu ka fahniang kal rih lo a upa nu kha tunai kha a chuak le cucaah cu sol sahrok pi khan ka um le ka thinlung zong ha ka vai vuan di mah nih khan le sihmanhsehlaw Bawipa nih a toi te toi kho chung toi ka vun ti la maw Bawipa nih a ka hman ning tein a ka hruai ning zat te kha chim kho ka rak zuam la le zahan thla kan cam cuahmah lio ah khan zeidah ra ti ahcun ka nupa tlung nu nih khan nan lei nan dang ah Bawipa nih bia a rak chia kha chim thluahmah u te khan a vun ti kha lio ah khan Bawipa nih kan nunnak ah bia a vun ratter mi cu atu lio vawlei hi ai hnin tu lio USP hi ai hnin tu hi kan ṭihnak in kan khah lio si Kawlram lawng si lo USP hi zeidah kan cang lai zeidah thil a cang lai zeitindah kan tong sual hnga maw timi phannak kha in khan Lai miphun na miphun kan miphun kan khahnak te kha a vun ka hmuhter kha kha kei zong a ruat zong ka ruat bal tuk mi si lo kei news hi ka follow lem lo ka ka ngai lo keimah cu kai hruhpi mi cu Bawipa le thlacamnak le Bible lawng ah khan atu lio ka molh lio si caah khan news hi ka ngai lem lo nate sihmanhsehlaw Bawipa nih thil a herhmi kha a vun ka chim tawnmi kha naitan ah khan ka khuami sinah thawngṭha chim ka si le Bawipa tu caan hi zeidah Bawipa zeidah ka chim hna lai te a hlang kan te thla ka cam te tu caan hi zei caan dah si timi chim hna dai te um sawsawh awk a ṭha lo hin Noah chan he Noah chan kan phan tu lio Noah chan he ai khanmi chungah nan um hi i ralring hna seh timi ralring peknak Jesuh Khrih a rat tikah nai re dih la maw timi thawngṭha ka ka chimter le zahan kha takhan thla kan vun cam kan upa kan num hmang a thiang thlarau rianṭuannak fakpi tianzan kha si cang tianzan ah khan kan pahnih lawng kan cam tianzan kha ahohmanh kha nan vun luh khawh lo caah kha kanmah pahnih kha Bawipa nih a vun kan camter le suimilam pahnih le cheu chung bak ah hawn thei lo Bawipa nih thla kan camter a min thiang thangṭhat si ko seh kha suimilam pahnih le cheu chung kan cam ah khan Bawipa nih khan ka nupa tlung nu kha kha ka hman lak hi i ready timi kha ka nunnak ka ri ralrin a vun ka pek keimah kong ka bia kha ka ral a chiatnak ha lu ding ca kha ralṭhatnak ka ngeih khawhnak ding caah khan le ka tuah dingmi pawl kha tampi kha vun chimter le kha kha cu mipi ca kha hei si lem lo le ka hei chim la lo zahan kha cu a vun chim te kha mipi ca kha si cang zahan kha nupar sinah Bawipa nih bia ka chim la a ti timi kha a vun rat tikah khan kha lio cu ma khan tutan hin na chim dingmi hna na miphun sin na chim dingmi hna hi zeidah zeidah si ti cu tutan an thar lio caan ah an hman dingmi a za lakin Khrih thisen ka pek cangmi hna hmang hna seh ti si hallelujah Bawipa seh atu hi ka a rak zohtu live in a zohtu tampi kan ngei hna caah khan cun hi te zong hi a biapi mi si caah kha ka naupa kha ka vun fial ṭhan te lai le YouTube zong kha chiah khawh a vun i zuam ṭhan te lai a biapi deuhmi pawl cu YouTube ah kha vun chiah tawn le ka naupa nih khan le langhter ka duhmi cu tutan ah hin thar hlah usih phang hlah usih timi hi hmun in kan nawl hna Zeiruang cu atu lio te thil a cangmi vialte, thil a tlungmi vialte USAP nih atu Donald Trump pi nih thil a bia a chimmi pawl hi zumtu min fa hna ca kanmah he ai sign lo. Hallelujah. Amen. Kanmah he ai sign lo. Zeiruang na lungrethei, lungretheihnak na ngeih thawng khan na nunnak hi na soter deuh na toiter deuh kho maw timi chim hna ti khi si. Cucaah cun kan hman dingmi hi a ka pek. Le Exodus 11 chungah khan a zapi tein ka rel ahcun khan kan bat la eh a si khawh la lo caah khan tawi khaw chung nak tawinak te kha ka rak rel la le Exodus 11 pasarihnak ahcun sihmanhsehlaw Israel mi hna lak ahcun uico nih minung siseh saṭil siseh a auh hna thawng hmanh a leng lai lo ti. Cucaah Bawipa nih Izipt mi le Israel mi cu ka thleidan hna lai kha na hngalh lai a ti. Hallelujah. Amen. Israel mi le Izipt mi kha thleidan caan si tu lio caan hi mu. Cun kan tuah dingmi kha a kan chimhmi cu zeidah kan tuah lai ti ahcun cun a an thi kha ti a cungtlang vialte kha ka lanhtak lai i cun an thi kha tlawmpal in nan lak lai i ti nan inn ka tung le nan inn ka pa ah khan nan neh hna lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nifatin tein khan Jesuh Khrih nih a kan pek ciami thisen zahan kha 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 bia a rat caah khan study ka tuah i thiam lo in khan Bible kha ka rel le Bible ka rel le ka zoh le Bible kha ka rel tikah khan zei pawl dah Bible ah ka vun hmuh khawh ti ahcun. Zeitluk in dah Jesuh Khrih nih hin kan ca hin thil a rak kan tuahpiak. Zeitluk in dah a kan thianternak cacang pawl kha tampi kha ka vun rel. Cu lakah cun pakhat hnih tete kha ka vun rel lai i Biathlam Biathlam pakhat panga kha Baibal hi pahnih pathum ka hmang le hika ti hi ka rak rel la. Pathum panga Nannih cu ni hmanung bik i phuan te awk le zumhnak thawngin khamhnak ca i timhcia tein Pathian huham ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Hika hi ka lungtling deuh lo le a dang ah ka vun rel la mu. Hika hi oh salo hika chung ka rak relmi hi ka chimmi lei rel lo A zei lo van chim ta. Atu nai ka relmi kha mu Peter cakuat pakhatnak a ngan pak a hme pakhat in a ngan panga tu si. Atu ka vun rel duh taktak mi tu nai ka vun chimmi biathlam pakhat panga tu ka rak rel lai. Biathlam pakhat panga. Biathlam pakhat panga. Zumtlak tete mithi hna lak i fapater le vawlei siangpahrang hna uktu a simi Jesuh Khrih sinin vel le daihnak hika hi salo in khan hika sau hi cungtum a lemi si le ti kanmah kan hman tawnmi tu ah khan ka rak rel la le Bawipa nih kha a kan thianhpiak dih cang. Mirang ahcun zeitindah ai ṭial ti cun lam hlapi ah khan ti kan sualnak kha a kan thianhpiak. A ke Bawipa Jesuh thisen nih khan a kan kholhpiaknak kha si Mirang Mirang in ka rak relmi ahcun Lai le Mirang ah Jesuh Khrih cu zum awk a tlangmi tette hrin hmasa bikmi Fapa thihnak in thawhter a simi a si i vawlei cung siangpahrang hna a uktu zong a si fawn ti. Cucaah cun Jesuh Khrih cu ti hrin hmasami fatar zum awk a tlakmi tette kan hman tikah zum awk a tlakmi tette sinak ti cun hrin hmasa bikmi fapa thihnak in thawhter a simi a si i vawlei cung siangpahrang hna a uktu zong a si fawn. Hallelujah! Hallelujah! Nan i lawm ko lo Donald Trump cung a ummi khi Jesuh Khrih dawh si cu siangpahrang fa dawh kan si cu. Cucaah cu tutan ah hin hi bantuk thil a cangmi hi hi zumtu hna nan ca hin ai sign lo. Zumtu hna nan ther ding salo timi kha chim hna timi kha Bawipa bia rami si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tutan ah kan ni kan rian cu zumtlak te ama hmai kun Bawipa lam ah kal kei cu Johan hleili paruk ah khan kei cu lam le biatak le nunnak a si ti cu amah lam a simi Jesuh Khrih lei tu kha kal ding kha kan si. Kan tuah dingmi cu tunai ka rel cangmi Exodus chung i Pathian nih a rak chimmi hna Israel mi hna kha Egypt mi fater le Israel mi fater fater thihnak Pharaoh a lung a khawn peng caah khan rai phunphun cu hlan ah nan zoh peng ahcun phunphun in khan Pharaoh cungah khan Moses kha a bia a ngaih duh lo ca thil a tlungmi kha nan hmu lai. Sihmanhsehlaw a donghnak bik i thil a tlungmi cu fater thihnak a si. Fater a thihnak a si i zumlotu hna fater caw siseh na siseh zeizong vialte saṭil siseh minung cungah siseh siangpahrang chungkhar cung zongah siseh fater dihlak hrin hmasami dihlak ah an rak thi. Sihmanhsehlaw Izipt mi cu ti uico nih a bauh i uico cu a bauh tikah cu amah le amah kha he te pakhat a bauh le cangka te pakhat thong kha theih ṭhan si sihmanhsehlaw ti cu thong hman cu nanmah cu nan thei la lo kan ti cu. Hallelujah! Pathian nih a dawtmi hna zeitlun dah a kan kilven, zeitlun dah a kan dawt, zeitlun dah kan ca thil lianngan a tuah timi khi Laimi nih kan hmu kho lo. Cucaah cun hawi an ther paoh ah kan ther. Hawi an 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 tluknak paoh ah kan tlu ve. Hawi nih an zuan khi zei ka tala an in hinnak paoh kan in hin. Kha kha Bawipa nih nanmah ai sign lo e ti. Zumtu ṭha hna, zumtu diktak hna nih cun Zei bantuk thil a tlung hmanh ah hallelujah amen Bawipa nangmah thawng in si nangmah nih zeizong vialte ṭawan na ka lak ṭuanvo na ka lak bak timi hi za a za zum za a thong khat zum cucu kanmah ah si loin Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi tu ah zumtu kha si hallelujah atu biathlam pakhat panga ka rel bantuk tein khan amah nih cun amah cu zum awk a tlakmi tette si ti cu Siangpahrang vialte lak cung siangpahrang Kan caah siangpahrang a simi kha kan biakmi a si, kan rianmi a si. Amah nih ṭuanvo a kan lak bak timi hi za aa thong kha zum i cu chungah cu cawlcang, cu chungah cu khua sak i cu chungah cu a nung ding kan si. Hallelujah. Ka dawtmi hna zeidah nan hman lai, zeidah kan hman lai ti ahcun Jesuh thisen tu ka pinu khuang na tete khan cang bantuk kan nih nih kan hman dingmi cu Jesuh thisen kha Bawipa Jesuh thisen ka damna, Jesuh thisen ka luatna, Jesuh thisen ka himna, Jesuh thisen zei bantuk hmanh nih nawlbia chuah ko hna hmanh seh cu chung ka luatnak a si lai timi tu kha za za i tlaih tu kha Bawipa nih a kan duh piakmi si. Hallelujah. Bawipa nih min ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun nihin vawlei tilian nih hin kan ni cu fenchi ding kha ama program si lo. Tilian zeitluk hman tlung seh Noah le chungkua cu mi vialte cu la zeizah riamruam dah an rak thi lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a zummi, Bawipa ca zum awk a tlakmi, Bawipa lung a tongmi Noah le chungkhar cu cu tilian nih cun a fen kho hna lo. Amah program Bawipa nih a serpiakmi hna lawng chungah a khum hna i cu lawng chungah cun amah Bawipa nih tuah u a ti ning te an tuah i amah nih kal u kal cang a za cang ti tikah cun innka zong kha amah Bawipa nih a kharpiak ṭhan hna. Hallelujah! Cutikcun Noah le chungkhar kua cu him te an um bantukin nihin kanmah zong hi Jesuh nih a kan tuahpiakmi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a thisen a kan pek cangmi thisen kha kan dihlak nih hmang hna u sih. Ka fanu caah na fanu a kal lai ah na tuah dingmi pakhat belte a um. Na fapa a kal lai ah a kut in na va tong man lo hmanh zumnak in phuang ko. Bawipa ka fa chun ni tlak a um a kalnak ah Jesuh thisen hi a himnak siseh a luatnak siseh zumnak ka phuan ti ko. Cucu phuan ding tu kha kan rian si. Cucu chim lengmang ding tu kha kan rian si. Zumnak in zeiruang Hebrew 11 ah cu zumnak kan timi cu kan hmu ri lomi hi a um ko a si taktak ti kan zumh le kan zumh kha ko zumnak cu si cu. Cucaah cun nihin a cang ri lomi na lau lengmang mi ah khan thinlung kha bunh kha Bawipa nih a lawmmi le a duhmi si lo. Kan ti caah cun Bawipa nih a kan tuahpiak ciami rin in cucu i bochan in nifatin tein kan inn ka ba ah kan inn vialte zumnak in Jesuh thisen kul in kan motor vialte Jesuh thisen kul in kan mah le kanmah zong kha Jesuh thisen i kul in kan va le kan fale vialte Jesuh thisen kul hna ding in cuti i cun luatnak lam a si timi kha nifatin tein Second term in phuan in zumnak hmang tu ding kha si hram hna usih ti kha tu zing ah nan sinah phuan ka duhmi si. Hallelujah. Nihin ah a rak kan zohtu, live in a rak kan zohtu, a rak kan ngaitu vialte nan dihlak sinah chim ka duhmi nihin na harnak vialte phen ah khan Pathian ṭhawnnak dakaw na sinah um kha nangmah cu hi ka hmun ah Israel mi hna sinah Pathian nih Moses sinah ṭha te bia a ca bantuk tein Fater thihnak um le nanmah cu zeihmanh nan hnin hna lai lo. Uico bo thawng nan an thei tik i uico pakhat le pakhat an i bo thawng mi nih kan thei mi thawng hmanh kha a leng la lo ti cu cu tluk duk aw Pathian nih a kan ven cu kha Israel mi hna cu cu lio caan dai te an ri hngil i dai te an um lio caan ah Egypt mi innchungkhar kip ah cun ṭahnak a tlung. Sakalomei cu tlun ta ko Pathian thleidan mi kan si cu. Cucaah cu a man tam tuk mi kan si hi. A man kan man hi kan tuak ahcun nifatin tein hin siangpahrang hmai nge ka chuah siangpahrang innchungkhar ah ka um ka umnak hmun hi vawlei hi a sawsawh si lo ti hi na theih ahcun na tlanhmi zong ai dang lai i na banhmi zong ai dang lai na chung a lutmi zong ai dang lai na chimmi hawl na chuahtermi zong ai dang hrimhrim lai cucu dannak vialte cu zeitindah zeitindah a kan danter lai ti cu Thiang Thlarau bawmnak thawng si lai. Hallelujah. Amen. Tin tin Thiang Thlarau bawmtu kan thlah piak na ti cang ca. Keimah ka kal hi nan ca tha, ka kal hnu ah bawmtu kan pek hna lai ti ca tu. Bawmtu Thiang Thlarau a kan pek ca tu ko. Cu Thlarau ni cun ko nifatin te kan nunnak ah kan tuah ding le tuah lo ding, hi hi a tha, hi hi a tha lo, hi hi ei din a tha, hi din ding a tha lo ti vialte kha Thiang Thlarau tu nih kan cawnpiak cu zei ruang dah nihin na sinak kha nai tei kho lo ti ahcun bawmtu Thiang Thlarau na nunnak ah rian ṭuan lo ca si. Na ngaih cang ko na te na sawm lo. Na sawm lo ahcun rian a ṭuan lomi si Thiang Thlarau cu. Nihin kan miphun nihin kan sawm lo tuk ning Thiang Thlarau hi zaangfak tu dakaw si cu. Ni ni zan ah khan biathli kan chim hna lai. Kan unu pakhat visa lutmi um. Kan ni ka, ka nu nih ca rak ka kuat. Ka fa a vei cucu thla ka cam piak pengmi hna khi an si. Atu hi visa lutnak ah a lut lio caah khan thla rak cam a ka ti. Cu lio cu thla kan cam cuahmah lio kha si. Thla kan cam cuahmah lio te kha ṭhek te a rak lut le ka mit kai au lio kha si caah kha ka vun hmuh. Ka vun hmuh le ka hmuh bak kan ka thla kha ka cam ṭhan. A dang kei ka thlacamnak ka dihter cang na ting ka cam ṭhan le Bawipa hi sunpar hi a sun an ti le sunpar hi Bawipa nangmah kut ah kan chanh ka ti le cu bak cu thiangthlo ning aw cu ka pek cang ko kha ka pek cang ko kha timi kha dako a ra cu Bawipa min thangṭhat siseh. Cu cu a peknak a ruang a um cu kan hnulei naite thlarau khompi ka tuah lio kha a vapa kha pumnak ah ka sawm le leitak khuami ka sawm hna le mifim hohmanh an chuak hna lo. A khuapi ti bangin ka than le ca ka thla le an chuak lo ama cu a rak ra cu ka miti tein ka hmu ko. Cu cu ti zahan ah cu Bawipa bia rami cu zei ruang dah a nupi kha onnak ka pek na thei maw? A vapa nih keimah ka thangṭhat cu ti cu. Cu tlun do cu Pathian thangṭhatnak hmual a ngei cu. Hallelujah! Hallelujah! Thangṭhatnak hmual khi ti khuaruahhar ko si. Thangṭhatnak hi Bawipa kan thangṭhatnak hi Bawipa hi ti minung hi zei ca hmanh a kan ser lo. Bawipa amah ta ca bang sermi kan si ca. Zei ca hmanh a kan ser lo thangṭhattu ding ah kan ser. Kan coka zong kan thangṭhat lai, kan umnak hmun ah Bawipa na ṭha tuk, Bawipa nangmah thawng in si ti i ama lawm peng ding Bawipa nih a duhmi si cu. Cu kan lawm peng le kan thangṭhatnak nih cun dakaw Bawipa nih zei le zong vialte lam vialte ai khammi vialte cun dakaw lam vialte a kan on piak cu ama si cu a min thiang thangṭhat si ko. Hallelujah. Hallelujah. Cu zahan zan a biathli Bawipa nih a vun ka ruahmi si. Cu le cangka te amen ka pek bak ah khan na thla nan thlacam bawmhnak thawngin visa a ong timi kha ca an rak ka kuat rih. Bawipa sunparnak vialte co seh. Hallelujah. Kan hnulei voi hnih pakhat nu an inn ah ka kal le kan fa hi thaizing bang visa lut ding si ti. Bawipa nih a pek cang ko kha ka ti le ka ṭin tak hna. Thla ka cam ah kan Bawipa nih khan a ka pek cang hna a ti caah khan kha an pek cang hna kha ka ti le a pek cang ko kha na fanu cu ka ti le natein kha an zum sasai lo amah nih cun an zum le zum lo ka si ti lo Bawipa nih a ka chimter ca ka chim ko a thain ca o ka unu par kan fate kha visa ong e timi kha an vun ka chim cu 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 a phan le tu hmanh hi cun khua an sa cang langter ka duhmi cu ti Pathian nih khi a herh a kan chim zungzal ve lo cu a chim lio caan te kan ngei ho a kan chim zungzal lo a kan chim lio te khan cun Bawipa nih hi ai luai bal lo dakaw cucu zeidah si thiang thlarau ṭhawnnak dakaw si cu hallelujah a ca zong tlak te am hai kan kun lengmang am hai ka nizan ni khat te long ha Jehoshaphat rol ulnak nizan ni khat te long sin na tein cu ni khat te long thluachuah cu Bawipa nih khuaruahhar dakaw kan coter timi zong kan nan sin phuan ṭhan ka duh. Hallelujah. Amen. Ca zongah nihin zumnak tein kan phuan tongmi Bawipa nih kan ram a damter lai, a luatter lai tiah zumnak kan phuan lengmang mi hi Bawipa nih a tlinter hrimhrim ko lai, zum ko hna usih, awṭom hlah usih. Zeicahtiah Pathian nih Moses sinah a chim cangmi cu a duh zong duh lo zong a tuah cu. A tuah bak cu. Hallelujah. A mi hna sinah a chimtermi le a phuantermi Bawipa nih hin a duh zong duh lo zongah Bawipa cu a zum awk a tlak mi si a bakam zeitik hmanh a let bal lomi si a caah a tlai deuh bal ti hi cu kan kawl lo tuk caah hin a kawlmi tam deuh ta usih Bawipa ca ka ca zum tlangmi zeizat dah an um ti hi dakaw Bawipa nih number in dakaw a kal peng cu Pathian hi number lo in rian a ṭuan lo a zei le ama le tik le cu le caan te hi dakaw a ngei cu tik le cu le caan ngei lo zeiti hmanh Bawipa nih hin kan sinah rian a ṭuan lo cucu thei ko hna usih. Cucaah cun nihin ah hi Donald Trump nih order a chuahmi kanmah US ram chung i thil a cangmi vialte i kanmah cu vuivai ding kan si lo, a tlu ding kan si lo, a buai ding kan si lo. Kannih cu nitin tein hi thong tu in hin Bawipa nangmah thong in ka nunnak hi a him ding hi nangmah thong tu ko si. Bawipa ka nunnak kan pe. Bawipa na kut chungah ka um. Ka fanu ka fapa hna ka cawnpiak kho hna lo, ka chim kho hna lo, zidu zudi ai e ai lo e timi vialte nakin khan a ngan deuhmi Pathian nung kha dakaw na ngai cu. Cucak cu phang hrimhrim hlah. Law nakin a ngan deuhmi dakaw kan ngei cu. Law zei bantuk dirhmun kan si hmanh ah kanmah caah cun a ṭha lei a ṭha deuh lo tu Bawipa nih khua khan mi chung tu ummi kan si. Hallelujah. Cu tu cu ko hna usih. Nihin ah Bawipa nih a thisen kha za lak in pekmi kan si. Cu a thisen cu kanmah nih hin a hmang in cu chungah cun nifatin tein a tlong leng i cu chungah cun nifatin tein khua a sa i cu chungah cun nifatin tein. Hebrew pa 9:14 kha ka vun rel lai i cun ka dongter lai. Hebrew 9:14 nak kha. Cu hman nih hika te 13 dan ka rek rel lai. Phung lei in a thiang lomi cu meheh thi le cawtum thi le khanghmi cawfa vutcam kha an theh hna i cu bantukin phung leng in an thian lonak kha thianpiak an si tikah mithiang ah an cang. Cu hman nih cu bantukin a tuah khawh ahcun Khrih thisen nih cun zeitluk in dah a tuah khawh chinchin lai. Zungzal a hmunmi thlarau in a tlingmi raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah cu aa pe. Kannih cu Pathian nung kha kan biak khawh nakhnga santlai lomi rian kan tuah tawnmi kan chiaṭha thleidannak chungin chung i a cammi kha a thi in a kan thianpiak lai. Hallelujah. Bawipa nih Amen. co ko seh. Catluk hman in Moses nih Moses sinah Pathian nih a chim lio ah khan tu cu a zei paoh thisen hman nih khan Israel mi hna kha luatnak a pek khawh hna a si si lo mei. Cu hman nih cu tlun cun hmual a ngei sihmanhsehlaw a fapa ngeihchun thisen amah le mah bak in hi vawlei misual tlantu ah a rami thisen chinchin nih cun zeizong vialte cu a tuah lai lo maw? Hallelujah! Kan duh ning hi. Amen. A cu hlah si. Hallelujah! A mak tuk hi. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak mi hi a mak tuk hi aw. Khuaruahhar hi tuk aw si cu. Voi hram dingmi zeihmanh um lo. Amah nih cun cu vialte kan harnak le cu vialte chungin kan retheihnak chungin a kan kham chinchin lai lo maw? Hallelujah. A kan kham tuk lai. A kan kham tuk lai ee. Hallelujah. Kan Pathian hi zeitik hmanh ah hin a biakam a let lo tu a si dakaw. Nifatin te keimah nu par zong USA ri bawi mana in kan cawm lai ka ti hin caan te kum hlei kha chung mana in ka cawm hi aw. Voi khat te hmanh hoi sano lak a rian ka kal ti zong um bal ve lo hi. Zei ruang ah nan thei maw? A bia dakaw ka zum cu. Mana in kan cawm lai timi bia cu Bawipa nih a ka cawm ko lai ti dakaw ka zum cu. Hallelujah! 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 Zei ruang ti cun ai palh lomi bawi thum ṭhip thum bak in bawi zing thum pe te bak in a ka chawntu pa hi cu lio cun rawl ul lengmang Bawipa ka rak kawl lio si. Hallelujah! Bawipa ka kawl lio mang lio tiah na lungrawk hlah zei ruangah tiah cu USA i keimah cu zung rian ṭuanmi Kawlram ah ka cabuai cung te ṭhut i rian ṭuanmi ka si la Bawipa US ka phan i hi bantuk mi kuttang i alam i ching lengmang rian ṭuan cu ka celh lai lo Bawipa lam ka pe lam ka hmuhsak tiah Bawipa ka hal cuahmah lio ah cucu na thinphang hlah ka fa mana in kan com lai ka ca zum awk tu tlak ko thla tu cam pang ko ti ko Bawipa u sa caan hin ni caan tiang hrut lak in Bawipa mawl lak in Bawipa sinah ka kun le thla ka cam le Bawipa hmai ka kawl hi si cu zei ruangah ṭih hlah ti tu pa pei ka ngei cu hallelujah kan cawm lai ti tu pa pei ka ngei cu cu ni cun pe ni ni caan tiang a ka cawm le nupar tia vawlei cungpi nih bawi an ka thei khawh nak ding ca hi zum te ah hi line te ah Bawipa nih a vun ka ṭhutter le hi kum vialte chungah Bawipa nih na pritat kha na rel in rel kho lomi an si lai tiah Bawipa nih a rak ka chawnhnak hi hi zum pe ah pei ka tlinter cang kha ka ti cu amin thiang thang hra si ko seh. Hallelujah. Ka Pathian bia cu keimah nu par ca a chimmi zong a let lo tu Pathian nih hin kan miphun ca chimmi hi zeitin hmanh a let la lo. Kan ni ca hi harnak hi ai sign lo. Bawipa nih a kan tuahpiak dimi zum in nifatin te a ca zum awk tu kan tlak hau ve. Pathian nih thil a tuah tikah khan zum awk a tlak lomi cung zei thiang han rian ṭuan lo timi tu ka thei chin hau si. Na din pa na ei pa bu i Bawipa nih a tuah lai ti kha zum hlah mu. Bawipa hmai tu kawl. Ka hmai ka kawl u ti tu hi tu ko a bia cu si cu. Ka hmai ka kawl u ka sinah ra u. Keimah i bek u. Keimah ka a ka kawlmi paoh nih an ka hmu lai ti tu Pathian dakaw si cu. Ni ei pa din pa cu amah i sualnak tuah pa cu amah i Bawipa nih a biakam a tuah lai ti tu cu a si lo hi cu tu cu a cu thei chin hna u si. Hallelujah. A ca zum awk tlak ko hna u si. A zum awk a tlak mi sinah Bawipa cu a ca zum awk a tlak zungzal i ama sinah zum. Zumh awk tlak lomi sinah cun zumh awk tlak lo biaceihtu pa si hi aw. Cucu thei chin hna u si. Cucaah cun na kaa thei tlai khan na zun te dingmi si. Na chim tikah atu ka chim cang caah cu na chim i na phuan i nai lak i ka u amang pa nih tete vun khan bantuk te kaa theitlai kha zunmi ka si caah kan nu nih a ka thlo zongah ka thlo kho ti lo. Zeiruang ka kaa chuakmi bia cu pei ka zun ding si cang cu a ti bantuk tein nihin ah hin Jesuh thisen ka thiang ka din ka fel tiah na tinak kha na phuan lo ahcun a cang lai lo kha. Nan ka i na phuan taktak tik lawngah khan a cang te dingmi a si. Hallelujah. Cucaah u le hna, ka nu le hna, vawleicung khua ram kip ah an zohtu zumtu vialte hna, a bik US ram ah ummi a tharmi vialte hna, thar hlah u si, Bawipa hmaitu kawl u si. Donald Trump nih a tuahmi nak in ngan deuhmi pa a biami kan si. Cu nawltu cu ngai ko hna u si. Ama nawl ngaimi paoh zeitin hmanh in a sasawn a chia bal hna lo. Kan biakmi kan Pathian zumh awk tlakmi si. Nifatin tein Bawipa thisen hmang in nifatin tein kan nunnak kanmah le kanmah zong Jesuh thisen thawngin ka him, ka dam, ka ṭhawng, ka fale zong ka him, ka dam, ka ṭhawng, a luat, an luat, an dam. Cucu phuang peng ding kha Bawipa nih kan miphun cungah thanh dingah ka fialmi si ca cute cu tuzing kan i hrawm khawhmi siseh, ṭhami um siseh cu kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.